Selamat datang di Lesehan Pondok Kelapa. Lokasi ini berada di Pengasihan Kelurahan Gunting Saga Kecamatan Kualu Selatan. Kalian udah pernah kemari? Ayo buruan coba kemari. Menuju lokasi ini sangatlah mudah. Melalui masuknya dari simpang Tanjung Pasir. Kemudian masuk ke dalam simpang, ikuti jalan lintas Tanjung Pasir. Lalu terus aja sebelum Pondok Indah, belok ke kanan, masuk dari jalan kebun Pondok Indah ya guys. Di dalam ada petunjuk arah. Lalu belok ke kanan. Kemudian terus ikuti jalan ini sampai kalian menemukan petunjuk arah berikutnya. Belok ke kiri lagi guys. Lalu terus aja, nanti di ujung sono ada petunjuk arah. Belok ke kanan. Sebentar lagi sampai guys. Terus lagi. Kemudian sampailah ke lokasi Lesehan Pondok Kelapa di Pengasihan. Inilah dia guys, lokasi dan tempatnya. Nah guys, di Pondok Lesehan ini menyediakan ayam bakar, anyang ayam, dan lain-lainnya. Jadi ayo buruan kemari. Lokasinya yang mudah terjangkau. Lesehan Pondok Kelapa ini merupakan lesehan yang baru buka ya guys. Nah, hari ini kami ingin menerbangkan drone melihat keindahan dari udara, bagaimana bentuk pondok lesehan ini ketika disuting dari udara ya. Ikuti terus video kami. Jangan lupa subscribe Sekitar Labura. Terima kasih. Di malam hari, Lesehan Pondok Kelapa buka ya guys. Jadi, jika kalian sibuk kerja, tidak bisa kemari di siang hari, bisa kalian kemari malam hari ya guys. Terlihat, Lesehan Pondok Kelapa begitu indah disuting dari kamera drone ya guys. Nah guys, terlihat di depan sana ternyata Sungai Kualu Gunting Saga. Cakep pemandangannya guys, mantap. Dan di depan sana merupakan lapangan sepak bola Pondok Indah. Terlihat kan guys. Kita putar-putar videonya. Kita maju ke depan sedikit ya. Oh, begitu cantik pemandangan Sungai Kualu Gunting Saga ya guys. Terlihat berkelok-kelok. Ingat guys, jangan lupa subscribe Sekitar Labura. Tekan tombol subscribe-nya ya guys. Nyalakan tombol loncengnya juga. Like and comment dan share. Terima kasih.
Jangan lupa guys, ditunggu kehadiran kalian di lesehan Pondok Kelapa ini ya guys. Oke, terima kasih. Salam sekitar Labura.